I believe I can fly Su igvolt.it Link e codice di sconto nella descrizione Bella vecchi trapani Siamo tornati qui con un nuovo video Del Road to Division 1 ragazzi Che non era in Division 1 ma è Road to AC2 Che non si imparerà mai a dire Allora praticamente cosa è successo L'episodio precedente abbiamo giocato Abbiamo fatto una vittoria e poi una sconfitta E purtroppo Lui non si sta in quale modo Lui, io Lui che ha letto i file su Sony Vegas Quindi Però non è colpa mia Abbiamo perso l'episodio Perciò avete perso due partite Comunque una era vinta e una era persa Infatti siamo a tre punti Con otto partite rimanenti Ecco, fatti Ah, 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 ma c'è anche Perisic Ah, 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 ma c'è anche Manzic Ah, ma c'è anche Gedira Ma c'è anche Manolas Ma c'è anche Licksteiner Ma c'è anche Alessandro Ci sono un po' tutti Quindi abbiamo sala contro Occhio, eh Che sala contro è un bel dito al culo Un bel sale suolo È un bel dito salato al culo Ma c'è dolore Mamma mia Quando c'hai le moroidi Forse si gioca Attenzione, sì, si gioca Che bello Ma che bello Incredibile Però se ne va Però se ne va Però se ne va Riccardi Riccardi nazionale No, ha fatto Ancora lui Incredibile Tiro No, è una famiglia Riccardi No, lo sappia anche io Come ho fatto È proprio una bestia E lui con l'entrata è leggero Spottacci Non lo so Non lo so Non lo preoccupare Non so lo chiedemmo E bambolino Oddio Riccardi Parla di merda Ma ancora Jacofarche E dai Perché mi fischio il fallo Tanto all'anno Oddio Jacofarche No No, no Ma che Ma piazzala Che poi non è Rudiger Però vabbè Chi è con i bali Vai sopra Sopra, sopra Gervi Sopra Gervi L'hai visto L'hai visto bene In mezzo di Riccardi Gerviglio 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 L'hai in mezzo No Dai, non c'è nessuno Vabbè, è stupido dai Vabbè No Dai Non lo so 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 Che palle No, questi ricordi Sono incredibili qua Tutto a destra Ma ho fatto il cucchiaio Ho fatto il cucchiaio Ma ho fatto il cucchiaio Ha sfregito proprio No, perché non l'ha data A quello più lontano Mortacci Tu Dio, l'hai visto subito De Guzman Ma che bella palla Ma anche questa Incredibile Sono mongoloidi oggi I giocatori Un attimo De tregua Tornandietro Bravo I guardi Sotto Guarda che c'hai Guarda che c'hai qua Guarda che c'hai qua Guarda che c'hai in mezzo Eh, fuori gioco Ce ne va Ma ma questo Che cos'era? Questo era Ronaldinho Vai sotto Oh, mamma mia Che sta fa' Mi sono sorrita Giuro Mi sta andando Oddio Guarda chi c'è Eh, devi andare però Eh, ci sono nato Regà Non è mica tanto Regà, sono solo io Sei sei, sei, sei Tutti quanti I nostri iscritti Cioè Cazzo Dovano al centro Però c'è Ancora Icardi Sì Icardi Icardi Dai Puttacci tua Fio di puttana Pompinara Cucchiaia Lontanecce Olè Riccardo Icardi Doppietta Porco Ma perché Devi fare Rick Questo sarà il nuovo meme Vai, vai, vai Dall'altra parte E No, no Di tanto Le mattate Servono nella vita Capito Sì, sì Deve essere Transgressivo Sede l'una Sarà un qualsiasi Alclaviate mignotte De altre città Ma che cazzo Ho preso Mamma mia Ma De Guzman Se n'era nato Tranquillo De nuovo De Guzman Se n'era nato Tranquillo Icardi Va a far da solo Chi fa da sé Fa per tre Ma che cazzo È coglione Arigava Cioè Pensa uno Rudiger barra Culibari Oh Che passaggio Mamma mia Dalla sotto Suteriti Basta Tirate allà Che angolo Ho capito Però Potevamo segnare La Rudiger barra Culibari E guarda E guarda Culibari Mamma mia Pareva che stava A giocare A bit soccer E guarda Chi Icardi Oddio Da fermo Regà ma che sta succedendo È troppo forte Icardi comunque Oh De Guzman Oddio De Guzman Arigarla al centro C'è Culibari Che salta È una best Oddio Oddio Non pensavo che ero io Dove essere te Ho capito E lo so Non c'ho avuto il tempo Di reazione Tira Cazzo Digne tira bene Voi tira Ma di che tira bene Mamma mia Marchetti Che ti fa Io non lo compro Buffon C'è Più forte Marchetti Si Buonina Finita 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 Finisce qui La Roma Lasci tua Vince per 2 a 1 Meritato Meritatissimo Meritatissimo E andiamo subito Alla prossima partita Esatto Allora ragazzi È arrivato il momento Di salutare uno Dei giocatori Più forti Che abbiamo avuto Più che ci hanno Trascinato la squadra È una sua decisione Che io non Non condivido Perché De Cusman È più forte Però è arrivato il momento Abbiamo comprato Bereira E salutiamo Il grandissimo Conè La società Ringrazia con un comunicato E il lavoro svolto Al giocatore Ma è arrivato il momento Di prendere strade diverse Augurando buona fortuna Sia in ambito personale Che lavorativo Scartiamo con il No no Che cazzo fai Ma andiamo al club Ma no Ma no Ma sei una merda Ma fai tu Magari mori Allora ragazzi Siamo pronti Ma andiamo via al club In realtà Siamo pronti Per andare alla prossima Non pensavo Di rimanessi così male Ho capito Ma te sto a dire Già non manate Mettere via Fuori rosa Vi verrà descartato Questa è la squadra Di come la mia vita È cambiata Capovolta Ma mia rosa C'è finita È il Liverpool Spero che non ci ha dato La sconfitta Però ci ha dato i contratti E' quello il problema Adesso Al minimo ci ha dato i contratti Vabbè niente Ci hanno dato la partita persa Quindi adesso Dobbiamo rifarla Un'altra volta E purtroppo Perché il mio modem Ha deciso Di disconnettersi Porca Ma Ma Bip Ha bippato direttamente A Rotelli I turbe Felipe Anderson Kaijkon Porca Valero Pianic Magari Meglio Vai si parti È incredibile Ah nuovo acquisto Perera Ah è vero Perera No l'avete visto Dai O devi fare Tira subito Rigore Dai ma che sono C'è vi schiacciate i rigori Che veramente Che pipalla Vai A modo di farsi vedere Kisina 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 E tira Ma Ciao Mannaggia No ma che ce ne sta un altro Mica ho visto Oh Marchetti Che cazzo ha preso Mamma mia Che ha preso A parare di faccia Da In fine primo tempo Ormai io che odio Allora raga Primo tempo Non ha detto quasi niente Infatti Vedrete probabilmente Due azioni solo Sì E niente Speriamo che il secondo Ci dia migliori sorti Palle sta cosa Ma davvero che non vuoi Quanto ti ha fallo Cioè Ma perché Ma uno un po' più Fa quadrato No vabbè No no Gli ha dato suo fallo Non l'ho toccato Non manco ho spinto quadrato Ti giuro Ma perché l'ha presa Perché l'ha presa Porco due se te lo caghi te meno Che devo fare Io ho tirato Ma che devo fare Ma che devo fare Ma che devo andare L'ho detto Avvicina Dalla fuori che c'è il biglio Oh rigore No Ma che cazzo C'è affischiato dei falli Che non c'erano E questo che rigore Non lo dà Io non ci credo Cioè Non ci voglio credi Non ti grattano E lo so Ma c'avevo tipo Pensavo che un animale Invece era la targhetta Che è scesa Mamma mia Sto attivo Non ce la faccio A me mi viene Cioè davvero Mi viene un infarto A vent'anni Finalmente Questo che tra l'altro Non era rigore però Perché ha preso palla Però vabbè Riccati Tutto nelle tue mani Queste sei partite così C'è niente da fa La sabbia Lui ti giuro No Eppure golle Mannaggia Mannaggia proprio E' incredibile E' incredibile No dice il gioco Ceriti C'è scherzi Vabbè Però Io non c'è C'è il gioco Il gioco passa al secondo piano E questo non è Ah beh Porca bo C'è Porca bo È bellissimo Porca porca Che ha fatto Salah Che cazzo ha fatto Pianicete qua No Anzi E che non lo sai Salah Mi segna così Finito E vabbè dai Vabbè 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 Stamucarmi Vabbè Dai vabbè Raga Supporti sempre I vecchi trapani E Accitua Se questo video vi è piaciuto Facciamo 5.000 like Per un prossimo episodio Per un prossimo episodio Per un prossimo episodio Noi ci becchiamo Al prossimo video Come sempre Grazie a tutto Bella Ciao